Mi nomber ta Celeste Dirks, mi tin diesocho aña di edat. Den mi bida personal si mi a kambia basta ku e training i e lèsnan ku manera duna nos por siña mas responsabilidat, pasenshi, bo ta traha den teamwork ku un grupo hopi ehemplar mes. Bo ta siña basta ora meneer ta dunando nos les, bo ta siña over di tumando bo iniciativa mas. Nos ta bishita hala di lugar cu ta hopi productivo cu e hende, e personanan mes dje lugar ta duna bo interes over di diferente trabou cu kisas bo mes no ta sa cu bo ta desea. Ey esaki ta algo pa mi, anto e ta hopi great cu meneer mes ta hiba nos den lugar ni meneer mes ta laga nos bai, nos ta puntra, nan mes ta puntra nos tambe y ese ta algo hopi great ora bo wak cu un compania mes ta bisa ey laga mi puntra e muchanan aki boso sa di esaki, boso tin conocimiento cu cierto conan, dus ami ta bisa ami a siña basta te cou. Wel mi mes cu. Tur honestidad mi por bisa personalmente na kuminsamentu mi mes no tabata sa over dje stichting aki, pero mi tabata buskando trabou pa basta ten kaba, anto mi mayor a bisa mi wey bo ke bai chek esaki, mi a bin ku mi mayor, mi ruman tambe, e manera sinta ku nos tur el a aserka nos puntra nos kita boso interes. Unda boso ta desea di yega, ki boso ta spera pa hasi mas aleu. Anto tin sierto trabounan, kompanianan ku nos a bishitá ku ami mes den mi bista mi por a bisa, Ey, bo sa esaki tabata algu ku mi no tin konosementu kuné, pero si lo lo mi ta desea di siña i meneer mes por papia ku e kompania pa bo tuma un shadow mes na e kompania, sea kualkier kos ku bo ta desea di. Tuma ocho ora bo ta traha enanan pa bo sa kon e ta, kon e sistema ta, ki bo ta hasi enanan. Dus ami lo bisa e ta algo hopi great pa ta presente den e training te ku awoki. E ta hopi great pa por traha den harmonia ku e grupo ku nos tin.